Mae'r CEIC wedi cefnogi y problem oedd gyda ni, o'n i wedi penderfynu pa problem o'n i'n moyn ffocysu arno. A oedd hwnna i wneud gyda'r economi gylchol a newid diwylliant bobl a'n gweithio gyda'r plant. So o'n i wedi penderfynu wneud rhywbeth yn y Steddfod yr Urdd a wedyn dod â hwnna i y Steddfod Genedlaethol yna lle ni yn heddi. So mae CEIC wedi cyfnogi ni wneud na, rhoi tîm o gwmpas y problem i dod lan dy atebion gwahanol i cryfach beth oedd dyn ni. A ni wedi gweithio gyda'r bobl ifanc, bobl yn ysgol a athrawon, a ni wedi siapo beth oedden ni'n meddwl ni moyn wneud yn y lle cyntaf a gwella fe. A nawr ni ma heddi i gweithio gyda'r plant arall genedlaethol o gwmpas Cymru i gyd i wneud siŵr mae nhw'n gweithio arno yr agenda economi gylchol yn byd nhw, yn y cartref nhw a yn y ysgol nhw.